Karon guys, natasabok iran sana niya. Ano mga nanom ni Papa, guys? Nahimutang sa barangay Putyukan. Alapinig. Katanaw ka na, guys. Uwan, guys, kaya ang tanom, dali kay na mamunga. Mo tubo, guys, oy. Sige makog sayop anay, guys, oy. Kana, guys, kabantay ka na, guys. Bato na siya, guys. Ipangbutangan ra nagkawin ni Papa, guys, oy. Tambok kay na, guys, kay dagan kay gabuno. Paliya, guys. Ay, bantay ka na, guys. Pipino na niya, guys. May mananap si kit-kit na, guys. Buk pa jud ang tanom ni Papa. Giabunuhan og tay sa kanding, guys, oh. Samot og tay sa sigbunal ni, guys. Mo, samot jud nagtubo. Naisikwa diri dapita, guys. Haron di ta mo kambrason, balon mo, guys. Magkogita, guys, maglibre dun nagtanom. Basta wailing ako namahan, guys. Oh, sige na, pangambrasa ang garden. Dari dapita, oh, lapyo na kayong kamunggay ni Papa. Basta yung napir, guys, dagan na kayo, guys. Dari dapita, guys, napadagan na garay, guys, oh. Tambal ni sa high blood, guys. Taon ka ni, guys. Samjud kag high blood. Nanawang lapir ni Papa, guys. Oh, nanubo na, guys. Babay na, guys. Okay, kaya napagaw naman ko, guys.